persoalan. Kenapa ada beza? Quran turun secara beransur, sementara kitab-kitab yang dulu turunnya sekaligus, terus full. Quran turun secara beransur. Apa sebabnya? Apa hikmahnya? Yang pertama, Al-Quran turun secara beransur supaya mudah orang menghafal. Di saat pada waktu itu, tak semua orang pandai menulis. Susah orang mau menulis. Bukan ada tape recorder untuk boleh menghafal. Seperti zaman kita sekarang. Kita pun banyak cara sekarang tape recorder tak hafal-hafal juga. Kalau hafal pun cepat hilang juga. Dahulu para sahabat, ya Allah. Mereka diberikan kelebihan oleh Allah dengan keterbatasan facility pada ketika itu. Ya, setiap ada kekurangan pada satu zaman, Allah beri kelebihan yang lain pada zaman itu. Mungkin zaman itu tidak ada kemudahan seperti sekarang, tapi barakahnya lebih. Sehingga orang menghafal cepat, mudah, dan lekat hafazan mereka. Di samping juga mereka orang-orang yang kuat pegangannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan meninggalkan maksiat. Yang kedua, Al-Quranul Karim diturunkan secara beransur. Tujuannya adalah untuk memenuhi permintaan pada kejadian-kejadian yang terjadi pada ketika itu. Ada setengah kejadian yang sedang dirunsingkan oleh kaum muslimin, kejadian yang tak terselesaikan permasalahannya, diselesaikan oleh Al-Quranul Karim dengan secara langsung atau secara berperangkat. Contohnya, tradisi Arab pada waktu itu minum arak macam minum air mineral. yakni rumah mereka penuh dengan tong-tong arak untuk disimpan. Dan itu adalah bahagian daripada kehidupan mereka yang tak boleh lepas daripada arak. Ketika Allah ingin mengharamkan arak, itu tidak sekaligus diharamkan, tetapi melalui proses. Diberitahu dulu, jangan kamu dekati salat kalau kamu dalam keadaan mabuk. Maka mereka sudah membatasi minum araknya. Waktu itu tidak diharamkan lagi. Ayat itu turun, mereka masih minum arak lagi. Cuma minum araknya selepas subuh dan selepas isya. Sebab antara keduanya panjang waktu. Tapi kalau daripada zuhur sampai isya, zuhur asar dekat, asar maghrib dekat, maghrib isya dekat. Jadi mereka nak minum takut mabuk. Sementara dilarang untuk mabuk ketika salat. Jadi mereka minum araknya selepas subuh dan selepas isya. Kemudian dibagi tahu sekali lagi oleh Allah Subhanahu wa taala, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima itsmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Mereka bertanya kepada engkau Rasulullah Muhammad tentang judi dan juga khamar. Katakan pada kedua-duanya itu ada bahaya atau dosa dan ada manfaatnya. Cuma bahayanya lebih besar. Apa bahayanya? Apa manfaatnya pada khamar? Manfaat pada khamar ada beberapa hal. Contohnya bagi orang yang menjual belikan dapat duit. Dan juga setengah keadaan bila ingin melakukan perubatan supaya orang itu tak sedar digunakan khamar. Supaya dia operate tak sedar diri. Digunakan khamar. Itu bahagian daripada manfaat yang ada pada ketika itu. Namun Allah bagi tahu wa itsmuhuma akbaru min naf'ihima. Bahayanya lebih besar daripada manfaatnya. Diajak berfikir oleh Allah Subhanahu wa taala. Baru kaum muslimin sedikit maju dalam cara menyikapi kepada khamar itu. Kemudian turun yang terakhir ayat yang mengharamkan khamar. Ketika ayat itu turun mengharamkan khamar, semua kaum muslimin tumpahkan tong-tong khamar di rumahnya itu sampai basah Madinah itu dengan khamar setelah mereka ready dan bersedia. Kalau sekaligus ayat itu mengharamkan khamar, mungkin mereka tak bersedia untuk menerima. Itu hikmah kenapa Quran turun secara beransur-ansur untuk memberi kemudahan kepada orang di dalam menghadapi permasalahan-permasalahan seperti khamar. Tradisi pada waktu itu dianggap menantu angkat itu menantu sendiri. Sehingga istri kepada menantu angkat atau istri kepada anak angkat. Istri anak kepada anak angkat macam menantu sendiri. Muhrim. Padahal anak angkat tak ada kaitan muhrim. Istrinya pun dengan demikian tak ada kaitan muhrim. Pada waktu itu, budaya waktu itu, anak angkat macam anak sendiri. Anak angkat dinasabkan kepada bapak angkatnya. Menantu kepada anak angkat macam menantu sendiri, muhrim. Maka pada waktu itu,
Macam mana nak break ini satu kesalahan besar yang sudah berlangsung sekian lama, sudah mendarah daging. Maka turun ayat Al-Quran. Beritahu kepada Nabi SAW, kamu kawin dengan bekas menantu anak angkat kamu. Kawinnya Nabi dengan Siti Zainab. Siti Zainab sebelumnya kawin dengan Zaid bin Harithah. Zaid bin Harithah anak angkatnya Nabi. Untuk membatalkan hukum bahwasanya anak angkat macam anak sendiri dan menantu kepada anak angkat macam menantu sendiri, secara praktikal Quran suruh Nabi untuk berkahwin dengan Siti Zainab, bekas istri anak angkat Nabi. Ini juga bahagian daripada upaya untuk menghakis satu tradisi yang salah pada satu ketika dahulu dengan Al-Quran Al-Karim. Jadi Al-Quran diturunkan secara beransuran untuk menyelesaikan permasalahan-permasalahan yang timbul dari masa ke masa berbeza. Apa mereka punya kejadian dijawab oleh Al-Quranul Karim. Ada di antara hikmah Al-Quran juga adalah untuk menjawab persoalan. Kalau Quran turun sekaligus maka tak ada soalan lagi lah. Tapi dalam Quran, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Kalau ada orang bertanya kepada engkau wahai Rasulullah Muhammad tentang aku, beritahu kepada mereka aku ini dekat. Bermana ada orang datang kepada Nabi, ya Rasulullah, Allah ini jauh atau dekat? Kalau jauh, saya akan keluarkan suara kalau saya berdoa. Kalau dekat, saya perlahan-lahankan suara saya kalau berdoa. Dia bertanya macam itu kepada Nabi. Turun ayat Al-Quran menjawab soalan tersebut. Faham tom? Ada seorang perempuan datang kepada baginda Rasulullah. Katanya Rasulullah, suami saya marah kepada saya. Dan dia mengatakan saya ini macam ibunya. Nabi kata, kalau begitu kamu jatuh cerai. Diceraikan kamu oleh suami kamu. Kata baginda Rasulullah. Wanita itu mengatakan, ya Rasulullah, dia ceraikan, bukan kata cerai, tapi dia kata saya macam ibunya. Kata Nabi, iyalah, itu jatuh cerai lah. Tapi dia tak kata cerai. Lebih kurang macam itu. Yakni bertanya berulang-ulang. Maka perempuan itu ketika pergi, dipanggil lagi oleh Nabi setelah ayat turun. Memperbetulkan jawaban Nabi. Jawabannya sudah betul, cuma dimansuh oleh hukum yang baru. Apa hukum yang baru? Allah berfirman dalam Al-Quran, Qad sami'allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu isma'u tahawwarakuma innallaha sami'un basir. Allah mendengar perempuan itu yang datang berulang-ulang tanya kepada Nabi. Padahal cakapnya itu pelan-pelan. Kata Siti Aisyah ada sebelah Nabi waktu itu. Saya saja tak dengar apa perempuan itu cakap. Tapi Allah mengatakan Allah dengar. Tak ada tersembunyi bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Dibenarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan mengatakan in ummahatuhum illallai waladnahum. Orang-orang yang mengatakan kalau istrinya itu macam ibunya, itu perkataan yang batil, perkataan yang salah. Tak ada orang bertukar daripada istri jadi ibu. Kalau tidak ada ibu boleh jadi istri. Jadi tak betul kata-kata itu. Jadi dimansuh hukum yang awal yang kata cerai sebetulnya tidak cerai. Tetapi si suami kena hukum. Dikena hukum karena membebaskan hamba sahaya atau kalau tidak berpuasa selama 2 bulan berturut-turut. Dan turunnya ayat kepada baginda Rasulullah secara beransuran untuk menyelesaikan permasalahan-permasalahan yang timbul, baik itu soalan ataupun hal-hal yang terjadi antara manusia daripada permasalahan hidup mereka. Ini beberapa hikmah kenapa Quran turun secara beransur. Satu, untuk memudahkan hafazan. Yang kedua, untuk menjawab soalan. Yang ketiga, menyelesaikan permasalahan yang timbul selama 23 tahun Al-Quran turun, selesailah penurunan Al-Quran pada ayatnya itu selesai. Tapi tanazzulatnya tidak selesai. Apa bezanya? Al-Quran turun selesai daripada Al-Fatihah sampai An-Nas selesai. Segi hurufnya, khalas. Tak ada siapa boleh kata-kata lagi ada Quran baru. Tapi maknanya sampai hari kiamat tak akan selesai. Allah berfirman, dan ini keajaiban yang Allah letakkan pada Al-Quranul Karim, rahasianya dan maknanya berterusan, bersesuaian sepanjang zaman. Sampai hari ini pun juga berapa banyak diterokai isi kandungan Al-Quranul Karim pada alam ini yang terbukti kebenaran Al-Quran Al-Karim. Walihada dalam Al-Quran Allah berfirman,
Walau anna ma fil ardi min syajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Kalau kami jadikan di atas muka bumi ini pokok-pokok umpama pena lautan, ini umpama dakwah dilipat gandakan 7 kali untuk mencatat Quran, akan habis semua sementara kalimat Allah belum habis lagi. Dan dalam hal ini Al-Quran penurunan lafaznya sudah berakhir dengan wafatnya Rasulullah, namun maknanya tetap diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Walihada kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu karramallahu wajhah, ditanya setelah wafatnya Rasulullah. Katanya, hal khassakum Rasulullah ya ahlal bait, wahai keluarga Nabi. Nabi sebelum wafat memberikan kepada kamu pesanan-pesanan, ada keistimewaan-keistimewaan tersendiri atau tidak yang diberikan kepada kamu? Apa yang Nabi berikan khusus kepada kamu wahai ahlul bait? Kata Nabi, tidak ada. Kata Sayyidina Ali, tidak ada. Kecuali satu, ada beberapa catatan pesanan yang dicatat oleh Sayyidina Ali berkaitan dengan hukum hakam tawanan. Kemudian katanya wa fahman, dan keistimewaan yang Nabi berikan kepada kami ahlul bait, pemahaman yang diberikan kepada salah seorang daripada kami akan Al-Quran Al-Karim. Ya salam, kata Al-Habib Umar mengatakan diletakkan ada 3 keistimewaan. Catatan tentang hukum hakam tawanan, kemudian pesanan-pesanan dalam perang sengat, kemudian yang terakhir pemahaman terhadap Al-Quran. Diletakkan di akhir, padahal itu yang paling istimewa. Cuma diletakkan di akhir tawadhu'nya Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Gal pemahaman yang diberikan kepada salah seorang daripada ahlul bait, termasuk dirinya sendiri, tapi dia kata pemahaman kepada aku. Karena tawadhu' yang diajar oleh Nabi SAW. Falhasil, pemahaman kepada Al-Quran adalah berterusan hingga ke akhir zaman. Oleh sebab itu, kita tengok sekarang berapa banyak penafsiran-penafsiran kan yang semakin hari ada itu tafsiran namanya Jawahirul Quran kah? Yang tulis oleh Syekh Tantawi, menceritakan tentang sains dalam Al-Quranul Karim. Faham tak? Al-Quran menceritakan tentang embrio, alamul ajinnah. 14 abad yang lalu berbicara tentang embrio. Walaupun penemuan embrio ini baru 100 tahun lah, dengan adanya alat-alat teknologi yang canggih baru dijumpai. Tapi Al-Quranul Karim berbicara tentang proses ciptaan manusia 14 abad yang lalu. Wa hadza keistimewaan yang ada pada makna Al-Quran Al-Karim. Kemudian saya katakan tadi, kenapa Al-Quran diraikan pada malam atau pada hari 17 Ramadan. Pada 17 Ramadan. Apa sebabnya? Merujuk kepada firman Allah Subhanahu wa taala ketika menceritakan tentang perang Badar. Katanya, wa'lamu annama ghanimtum min syai'in fa anna lillahi khumusahu walirrasuli walidil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabil in kuntum amantum billah wa ma anzalna ala abdina yaumal furqan yaumal taqal jam'an. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Ketahuilah, harta rampasan perang yang kamu dapat itu diagihkan kepada Allah untuk 1/5, Rasulnya 1/5, ahli keluarga Nabi 1/5, anak yatim 1/5, dan juga fakir miskin 1/5, dan juga orang-orang bermusafir yang kehabisan bekal 1/5. Harta kekayaan yang ada di Baitul Mal pada waktu itu diambil 1/5. Daripada 1/5 dibagi 5. Termasuk di situ Nabi, ahli keluarga Nabi, yatim dan fakir miskin, termasuk mendapat peruntukan daripada Baitul Mal. Dululah, selepas itu khalas tak ada dah. Bukan hukumnya mansukh, karena yang praktis hukum itu tak ada. Kalau berbicara hukum Islam bukan hanya hudud saja. Hukum Islam ini pun juga hukum Islam juga. Harta kekayaan yang ada pada Baitul Mal diberikan kepada peruntukan yang ditetapkan oleh Allah di dalam Al-Quran Al-Karim. Dan dalam hal ini Allah menyebutkan di sini, in kuntum amantum billah, yakni hukum tadi itu kamu hendak lakukan bila kamu beriman kepada Allah dan apa yang kami turunkan, yaitu Al-Quran, kepada hamba kami, yaitu Rasulullah, bila diturunkannya yaumal furqan. Apa itu yaumul furqan? Yaumal taqal jam'an. Al-Furqan, pemisah antara hak dan batil.
Yaumal taqal jam'an, pertembungan antara kelompok kaum muslimin dan kaum kafirin dalam perang Badar. Yaumal taqal jam'an merujuk kepada perang Badar. Perang Badar berlaku pada 17 Ramadan karena Nabi SAW keluar daripada Madinah menuju kepada Badar pada tanggal 7 Ramadan, saya ingat, dan berlakunya peperangan 10 hari kemudian, yaitu berlaku pada 17 Ramadan. Oleh kerana Allah dalam ayat ini meletakkan turunnya Al-Quran bersempena dengan peperangan Badar, dan peperangan Badar itu pada 17 Ramadan, maka diraikan nuzulul Quran pada 17 Ramadan. Paham dong? Ada kenapa Al-Quran diraikan pada 17 Ramadan.